Sento wasiwota. Nasibaje. Oya. Monka shwento. Shwento. Kurga kwihijo bwa muhanda yija na hati kuturo mbiteka teko kirebwa hine cyame kijya hagati yawe na nyina wa ka muhanda akuba kwiha ya kwiha ka muhanda ya tugambira ngo akabona nyina kurgogo turo mbiteka teko ni cyama cye kijya hagati yawe na nyina wa ka muhanda None umuhanda wo cyojo. Nanjye cyame cyo tinka kimanyire. Tinka kimanyire. Mbabazi. Wanje. Ukana umanya ngundi indireza kacumito mukera. Nodezo kumanyisa. Obwiro bwinji. Tubantu shabaruhange niki. Omwaji turetera gitisya hihi tugaraka tukererwa kugikozesa. Egarike tusiga. Kanta kucenga. Nani kushaba. Nyenchakari. Mushango munga shankita naha aharwa kanisa. Wamanya. Ojo shange yo kucengese. Mwiza ukaburira nkahi ubona mazima ndagaraka nkurebeho umutima gumwe nugungira ngo ukatwarwa ugundi gungira ngo uruho burire obanje na chiha ongumyo mu mbereji ayi mukama ongumye mukama
cyose Yes. ne we nakubira we bitekateko uri mu gutera na hati kugambira ndebyo burubwo mu gume we no uri hati henshi kandi wabasha gutekateko asa numanya ina makuru marunga ginijana Gata. amakuru hata amakuru marunga gina leta arangana ndakora byo kutanga akuba basta yarangira ikisibo kandi nece biro bishaka binziza kutandika rwa gatanu so hati norebe nozu tuza kuzeyo ntushaba tuzeyo tushabe ntanga kuri byo kutangaza Ninkasi yibaga. Onka hariyo niza kugeza. ozeyo n'umutima gumwe ranga nangu wete bamugeze sa iwuze yo yehire yore nakore byo kutangaza yo hati ninja nabire cyo kureberaho nundeba so ranga we naza kure byo kutangaza ni nyamwiza narebe kutugebe tuzomukisiro urwa katanu mbekira kandi Haza no mamu nanye nangume kutegerize. Ninahinda kwenda kutwara. kwenda kuntwara Ninahinda kwenda kugendana. ninkahe Noza kuharira. koi nenjera yiwabire wantwire manyu maburi wantomeza Ati nza kutomeza. nonda kuntwara nka Nza kutera surprise yo gihugu. surprise zawe kandi zera nziza nanye rero hana ati wanyusenye umokwe kandi nitugenda yari Hati. ngambira ndi uzo kuzwara suti nini Nubwo gumo. Steady. da tukwenda aho tokunswaza kandi kuzwara mbyine no kimanya so nimbari nyenda njware byi Uza kunsima. umwanya da Noza kunsima. kweli jene mono ntwari ma kuwagambe cha hati nyimba ntakwenda kindare mbayenda mpike ninzire bonyo bunja aho muntu ndaganise kintu mbanyenda otaringambire kintu kiri hari wano mangwe kintu kino bwiro tari kingambira naho kushaba ngambire kintu cyo kumanya Kari wati nyona amazire kurya yiro kugenda banzo rya kamere deno ije tuje. kakariyo aza na mwisi gwenja kai Ari azote mu speed. kai Kana yemira. Ngaje. Amagara shikembabazi. Oyo to inesho. Kana kurinda shana yine byabanza kuteganisa. Ane yabaza konteganisha mungaje. Hey. Kogyo ngambire. Ntabikeye. Banga njiro mukana guma ndebuza. Kumeno yebuze chimbe ni manyisa. Hata chikwenda kubuza kembabazi. Iyi ne nkomojo we no wo ina mutima gwawe. Nikamuha. Amagara ganje bwona ngakunda kamuhanda. Nitwe nishaba ngwayije. Konka no bwayizire. Nimisho nizo kumushika. Ati kembabazi. Wani. Icyo nicyo mbe ni kugambira rero gambe. To mwero hangana atwemigisha. Tugora kugikoze so mbwire bwayo. Garke tusiga.
hati ka muhanda icyo tura ndo yendeze mpango umuyaga ukakitera hansi kare de ate ikinanyenda kugambira keke Uganda rogo kituyira mutima gwawe ni Uganda rogo icyo kurura ina mutima gwawe konka ekinkwenda kubuuza ekiwanogamba n'amazima ninga wanozani amagara ganje nigakundiye ku rugaburo bwo genda tinkirya tinkinywa nanaryama nindara nindotiye aza mbone kinkwenda kushaba umutima umurungi nishaba ntonsasira kubabura obunyizo wanyu nkakikugambira nareba otakifaho nkawamaani n'amantu tobiro obwire bwanje bwona ntwire nindondo omukundwa ubu ntakumangura ngakamutebenganisiza kare ngira no kwerarikira kumbe obyaranga kumbe ikire ekicyangarira mama neki mwana ubu nakikonfaminga ngo nyinire rukundo nkeyingwini eshi nekintu kirungi buri omwe nayegomba kurra kigambo nk'ekyo kigumire munonga mwana we kushanga ukunzira omuntu nawe akukunze ninke kireba omwe obwire obwingi nohesi ba muntu konka ranga tuyanyikiza ngo mbikaye esho kushaba bikurungi we bari kunkunda ntakuhire sente we bari kunjya rukundo y'amazima eri ku ruganto y'umutima gwawe cyambera kirungi njya n'ubu nakumara wiki ntarire ashi nakasiba ndukushaba dero kasito bunafuniye umukondo kare nimpura je munungu umutima gwanjye kwena gwikikana kandi rukundo nkwinire nyingi noza kujerebera noza kugira konka abana nibakunda Nyamwisa anjoje rero wamanya ngo ninkutwara umugeto ningo mbara hinkunyura marwa wayikereza ngo nkutwariyo shashonka kugira ngo nyonka kwikereza wena aho kungambara ngo tugende ni mand ready kugenda niwe really yeah Nyamwisa kugambere wangarizamo amasuku agabire gampuyire mukari nyowe nkakura ndukuhurira abantu nubagera ngo urukundo y'amazima bikaho nanye nakitwara ntyo ndikumata urukundo y'amazima tero konkeri izuba nagiriyo hati nubwe nakimanya ntabantu bakabana babiye rukundo y'amazima teka wahoga
Chojo. Stele. Ninchiko ine bitekateko shiwe na kore hari. Umwanya guwa kubirushemeri gwabwe cyabaho kandi wazumba itekateko. Nenshi kuta kushobora akacyakutahare kukishoza akacyaguma. Ena kuno busasa. Akakwanga sinya mwiza kandi. Aranyangire kumukanusha mukamana wataracikunze. Otyo. Nyamwiza tukaturi umuntu umwe. Mbuye n'ubwire bushika tensa aha byo gukora imbaga nashuye ntobi yatebikanise buri kimwe akayatebikanise buri kimwe twakitira rayini nomangu dukari rinkeri izoba embaga eri kuza kuba nkanyinca kare nyamwiza yafana accident izo aruko rwo musaruni kumukora ishoke bamutomera nyamwiza undi ni kubuza muntu takiri hakafa no kufa nangwa kuri yafire nkamureba nka muzika nkamanta na muzika atakiri bakakuzibira kuzayo shiha kabucho butazi kuzika kandi hatumye hano wawe yafire no kumuzika tuwazayo akafuna accident kuza kushika yafunira accident tukashanga takiruhu warunda nyamwiza yabo ni kibasi kachita negishaha tinka murebaga nese umugiyeye kargaho umura cyojo reka tugende kushaba nanga naza kumuriza ikikwera kirize cyona naza kukitereza nugaruko mumbera zawe zwaburije barebera izuba ukwiza gushaka hamwe nitwe kandi wakora ikintu cyo mu munonga so tuyina amasuko na no kwikiriza nti kuzomisha ubwahanga tusigara mu tuba turi kandi bibone byo bwambira umuje yarahanga bazamaga ko bandire dosije abazo wabo abishe mu twabaki George, kama simu. Kama simu. Ukafuna Yesu wa Mungu. Mungu namba. Tutamjua na wazekani. Kama simu. Tuwasi ndogo tuwasi kama. Mungamwe. Kama atarachicheza. Aiba, ndishonga washitizo musha. Mazima. So, kama no mwezi wa dia tukitabishe mwabandi n'abandi bari bimbije hati ngo twizomisha garahanga garahanga takutule mu tuba turi nagenda kutubwira ibintu ebisyaga so ngwe cyoje mwasanga twaheza tutandika ubu twatwara umusara konka icyo nagenda kubagambira nti ukwiza kwanyu mukarekaho imirimo yanyu mukarekaho bizinesi zanyu amatungo mukagasigaho ibintu byone byo munsi byambere yarakiriza mukabisigaho mukizo muje yarahanga tumukwiza gusigara